ʻIa ora na la Polynésie. Terā atu na te aroha e Pōrīnetia. Bienvenue dans cette émission. Mānava i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te haʻapurororaʻa. Et merci de votre fidélité à la parole de Dieu. E māuruuru nō tō ʻoutou haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te peʻeraʻa mai i te parau a te Atua. Aujourd'hui, Teie mahana. j'aimerais attirer votre attention. Tē hinaʻaro nei au e ʻume i tō ʻoutou feruriraʻa. Attirer votre attention sur les paroles de l'apôtre Paul. Tei pāpaʻihia e te ʻāpōsetolo Pauro. Dans 1 Thessaloniciens. I roto i te Tetaronia 1. Chapitre 4. Pene 4. À partir du verset 16 à 18. Mai te ʻīrava 16, tae roa atu i te ʻīrava 18. Nous lisons ensemble. Tē taiʻo ʻāmui nei tātou i te parau. Car le Seigneur lui-même, ʻO te Fatu iho hoʻi. un signal donné, E ʻia tae i te hōʻē faʻaueraʻa. à la voix d'un archange, I te reo o te hōʻē merahi rahi. et au son de la trompette de Dieu, E te pū a te Atua. descendra du ciel. E pau mai, mai te raʻi mai. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. E te feiā i pohe i roto i te Mesia ra, ʻo tē tiʻa mai ia i niʻa. Le verset 17. ʻĪrava 17. Ensuite, nous les vivants, E muri aʻe ra tātou te feiā e ora e toe nei. qui serons restés, E toe. nous serons tous ensemble enlevés avec eux dans des nuées. E rave-atoʻa-hia mai ia e rātou atoʻa ra i reira. À la rencontre du Seigneur dans les airs. ʻA faʻahiʻa atu i niʻa i roto i te ata. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. E fārerei atu ai i te Fatu i roto i te reva nei ra. Le verset 18. ʻĪrava 18. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Haʻamāhanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. Quelqu'un disait un jour ceci. Tē parau ra te hōʻē taʻata i te parau i te hōʻē mahana. Un petit homme Te tahi taʻata iti. projette parfois une grande ombre. E mai te mea ra, nehenehe e pata i te tahi ata tōna. Mais souvent, Te rahiraʻa rā taime. l'ombre qui se dresse devant nous Te ata e tiʻa mai nei i mua ia tātou. est plutôt menaçante. E ata teie e haʻamataʻu nei ia tātou. Il est de même pour la deuxième venue de Jésus. ʻOia atoʻa nō te piti o te hoʻiraʻa mai o Ietu. Elle projette une ombre menaçante pour le monde actuel. Tē pata atoʻa mai nei te hōhoʻa e haʻamataʻu nei nō te feiā e pārahi nei i roto i te ao i teie mahana. Mais pas pour les enfants de Dieu. ʻAita rā, nō te mau tamariʻi a te Atua. Ceux qui marchent dans la lumière. Te feiā e haere nei nā roto i te māramarama. Le retour de Jésus Te hoʻiraʻa mai o Ietu. est l'espérance de l'Église. E tiʻaturiraʻa te reira nā te ʻĒtārētia. Le désir de chacun. Te hiaʻai e vai nei i roto ia tātou tātaʻitahi. C'est ce qu'attend chaque vrai enfant de Dieu. ʻO tā te mau tamariʻi a te Atua ia e tīaʻi pāʻatoʻa nei. La deuxième venue de Christ Te piti o te hoʻiraʻa mai o te Mesia. est fondée ʻUa haʻamauhia. non sur des paroles périssables, ʻEiaha i niʻa iho i te tahi mau parau tāhuti noa. des paroles vaines Te tahi mau parau faufaʻa ʻore. ou des preuves terrestres. ʻAore rā te tahi mau haʻapāpūraʻa o te ao. C'est une vérité. E parau mau rā. Elle est fondée sur la propre parole du Seigneur Jésus-Christ. ʻUa haʻamauhia i niʻa i te parau tā te Fatu ʻo Ietu iho i parau. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. il y a des millions et des millions de personnes dans le monde qui croient que Jésus revient très bientôt. ʻUa mirioni e ʻua mirioni te mau taʻata i roto i teie nei ao e tiʻaturi nei ē tē vave nei tō Ietu hoʻiraʻa mai. Cependant, ʻĀreʻa rā. plusieurs ne le croient pas. E rave rahi e ʻore e tiʻaturi nei. Parce qu'ils n'ont point entendu cette grande vérité biblique. Nō te mea ʻaore roa rātou i faʻaroʻo aʻe nei i te mau parau rahi, parau mau o te Pīpīria. Le retour de Jésus. Te hoʻiraʻa mai o Ietu. Et donc, ils ne ressentent pas le tressaillement de cette attente. Mai te mea rā ʻaita rātou e tīaʻi nei i teie tīaʻiraʻa mā te putapū. Alors qu'à tout moment, ʻIte mai rā tātou i te mau taime atoʻa. Christ peut descendre du ciel. Nehenehe te Mesia e pau mai, mai te raʻi mai. Et littéralement prendre les saints et les emmener avec lui. Mai tei pāpaʻihia, e rave mai ai te feiā moʻa, e ʻāfaʻi atu ai e ʻoia. Oui, c'est une vérité. ʻOia mau, e parau mau teie. C'est notre espérance. ʻO teie tā tātou tiʻaturiraʻa. C'est mon espérance. ʻO tāʻu teie tiʻaturiraʻa. Celui ou celle Terā tāne ʻaore rā terā vahine. qui n'a pas cette espérance ʻAita te tiʻaturiraʻa i roto iāna. vit sans espérance, Tē ora nei mā te tiʻaturi ʻore. sans but ultime dans la vie. ʻAita tāna e fā hōʻē roa i roto i te oraraʻa. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. nous vivons tous dans ce monde Tē ora pāʻatoʻa nei tātou i roto i teie nei ao. face à des événements traumatisants, I mua i te tahi mau ʻohipa i tupu nei, haʻapēpē nei ia tātou. insupportables, E ʻite ʻore i te horomaʻi. sous le poids des épreuves, I raro aʻe i te teimaha o te tāmataraʻa. de la maladie, O te maʻi. la misère, O te ʻati. les critiques, O te mau faʻahaparaʻa. les accusations. O te mau pariraʻa. Et vous avez l'impression que la vie ne vaut pas la peine d'être vécue. E mai te mea ra, ʻua manaʻo ʻoutou ē, ʻaita e faufaʻa te ora i roto i teie oraraʻa. Ou que personne ne se soucie de vous. ʻAore rā, ʻaita hōʻē taʻata e tauturu mai nei ia ʻoutou. Vous êtes le mal-aimé. ʻO ʻoutou te taʻata ʻo tei ʻore herehia nei. Vous savez quoi ? ʻIte ʻoutou e aha? Peu importe ce que les gens pensent de vous. Noa atu e aha tā te mau taʻata e manaʻo ra nō ʻoutou. Le plus important, Mea faufaʻa ra. c'est ce que Dieu pense de vous. E aha te manaʻo o te Atua i niʻa iho ia ʻoutou. Sachez-le. ʻIa ʻite mai ʻoutou. Vous êtes précieux aux yeux de Dieu. E faufaʻa tō ʻoutou i mua i te aro o te Atua. Vous comptez énormément pour lui. Tē taiʻo mai nei te Atua i niʻa iho ia ʻoutou. Dieu se soucie de vous. Tē manaʻonaʻo mai nei te Atua i tō ʻoutou. Oui, il se soucie vraiment de vous. ʻOia mau, tē manaʻonaʻo pāpū nei te Atua i tō ʻoutou. Vous avez de la valeur à ses yeux. E faufaʻa tō ʻoutou i mua i tōna aro. Dieu vous aime. ʻUa here te Atua ia ʻoutou. Dans Jérémie chapitre 29, I roto i te Ieremia i te pene 29. le verset 11, I te ʻīrava 11. Dieu dit, Tē parau ra te Atua. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, ʻUa ʻite hoʻi au i te ʻōpua tāʻu i ʻōpua ia ʻoutou nei. dit l'Éternel. E tē parau mai ra Iehova. Projets de paix et non de malheur, E ʻōpuaraʻa hau ia e ʻere i tō te ʻino. afin de vous donner un avenir et de l'espérance. ʻIa hōroʻa atu vau i tā ʻoutou tiʻaturiraʻa. Oui, ʻOia. cette espérance Teie tiʻaturiraʻa. est fondée sur la parole de Jésus-Christ. ʻUa niuhia i niʻa i te parau a Ietu Metia. Une parole sincère. Te hōʻē parau ʻateʻate maitaʻi. Jésus le dit bien dans Jean. Tē haʻapāpū ra Ietu i roto i te ʻEvaneria a Ioane. Chapitre 14, versets 1 à 3. Mai te pene 14, mai te ʻīrava 1 tae roa i te ʻīrava 3. Que votre cœur ne se trouble point. E ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau. Croyez en Dieu. E faʻaroʻo i te Atua. Et croyez en moi. E faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. E rave rahi te fārereiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua. Si cela n'était pas, ʻAhari ʻaita ra. je vous l'aurais dit. ʻUa parau atu vau ia ʻoutou. Je vais vous préparer une place. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō. Et lorsque je m'en serai allé, E oti anaʻe iāʻu i te faʻaauhia. et que je vous aurai préparé une place, E ʻua faʻaineinehia e au i te hōʻē fārereiraʻa. je reviendrai. E hoʻi mai au. Et je vous prendrai avec moi. E arataʻi atu ai ʻoutou iāʻu. Afin que là où je suis, vous y soyez aussi. I reira ʻoutou e pārahi ai i te vāhi e pārahihia e au ra. Quelle promesse, n'est-ce pas ? Auē ia parau fafau e ʻere. Pourquoi j'insiste aujourd'hui, cher ami ? Nō te aha vau e hinaʻaro ai e nānaʻo noa i teie mahana? Parce que je veux que vous ayez la joie de savoir Tē hinaʻaro nei au mā te ʻoaʻoa ʻia ʻite ʻoutou. que Jésus revient bientôt. E tē vave nei tō Ietu hoʻiraʻa. J'y tiens beaucoup. ʻUa hinaʻaro rahi vau. Quelle déclaration, n'est-ce pas ? Auē ia faʻaʻiteraʻa manaʻo. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Sachez-le. ʻIa ʻite mai ʻoe. Jésus revient bientôt. Tē vave nei tō Ietu hoʻiraʻa mai. Au temps des apôtres, Te anotau o te mau ʻāpōsetolo. des disciples, O te mau pipi a Ietu. cette déclaration de Jésus a eu une influence marquante. ʻUa riro teie faʻaʻiteraʻa te manaʻo o Ietu ei tūraʻiraʻa, ei haʻapāpūraʻa i te hōʻē. Dans leur vie. I roto i tō rātou oraraʻa. Pourquoi ? Nō te aha? Les disciples avaient construit leur vie autour de la présence physique de Jésus. Nō te mea, ʻua patu te mau pipi a Ietu i tō rātou oraraʻa i pīhaʻi iho ia Ietu e pārahi tino mai nei i pīhaʻi iho ia rātou. Ils pensaient qu'ils pouvaient faire toutes choses parce que Jésus était avec eux. E ʻua manaʻo rātou ē, nehenehe ʻoia e rave i te mau mea atoʻa, nō te mea, tē pārahi ra ʻoia i rotopū ia rātou. Maintenant qu'il annonce qu'il s'en va, Terā hoʻi te mea tē parau ra ʻoia ē, e rava ʻē atu ʻoia. Tous leurs espoirs sont brisés. E tā rātou tiʻaturiraʻa mai te mea ra, ʻua perehaʻa roa ia tā rātou tiʻaturiraʻa. Ils n'ont plus rien sur quoi s'accrocher, ʻAita roa hōʻē mea e nehenehe e tūruʻi faʻahou i niʻa iho. Sur quoi s'enraciner. I niʻa i te aha e aʻahia ai rātou. Quelle tristesse, n'est-ce pas ? Auē e peʻapeʻa rumaruma nō rātou. Quel désespoir. Auē e hepohepo rahi nō rātou. Vivre dans ce monde sans espérance. Te oraraʻa i roto i teie nei ao mā te tiʻaturi ʻore. Tout comme un bateau sans gouvernail traversant une tempête. Mai te hōʻē pahī, ʻaita tōna hōʻē faʻatere e nā roto nei i te hōʻē vero. Tout comme un homme perdu dans une forêt et qui prend le premier sentier qui s'ouvre au hasard devant lui. Mai te hōʻē taʻata ʻo tei moʻe ʻē i roto i te hōʻē huru rāʻau e tē rave ra i te hōʻē aratiʻa, te aratiʻa mātāmua e fā mai nei i mua iāna. Jésus leur dit, ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou. Lorsque je m'en serai allé, E i haere ʻē atu vau. Et que je vous aurai préparé une place, E i oti ia i te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Les disciples s'approchèrent de lui et lui posèrent la question. ʻUa haere mai ra te mau pipi i ʻō iāna, ʻua ui mai ra iāna. Seigneur, E te Fatu. Quand ? Āfea? Quand vas-tu devenir ? Āfea ʻoe e hoʻi mai ai? Et quel sera le signe de ta venue ? E aha te tāpaʻo nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai? Jésus répliqua. Pāhono atu ra Ietu. Personne ne connaît l'heure. ʻAore roa e taʻata i ʻite i te hora. Ce sera un moment où vous n'y penserez point. Te hōʻē taime e ʻore roa te taʻata e manaʻo faʻahou atu. Voyez-vous, chers amis, ʻIa ʻite mai ʻoutou, hoa here mā. Jésus essaie de leur dire Tē tāmata nei ʻo Ietu i te parau ia rātou. De demeurer sur leur garde. ʻIa pārahi rātou i roto i te araraʻa. Jésus essaie de leur dire, mes frères, Tē tāmata nei ʻo Ietu i te parau ia rātou, e tōʻu mau taeaʻe. Continuez à veiller. Tāmau i te ara. Gardez vos pensées occupées à œuvrer. Tāmau i tō ʻoutou feruriraʻa i te faʻaʻohipa, i te tāviniraʻa. Oui, Jésus essaie de les garder en alerte. Tē tāmata nei ʻo Ietu i te faʻaara ia rātou ʻia vai ara noa. C'est la raison pour laquelle Jésus a formulé ainsi. Nō reira ʻo Ietu i parau ai te parau. Il essaie de leur dire que, quelle que soit la minute, Tē parau ra Ietu ia rātou ē, noa atu e aha te miniti. Quelle que soit l'heure, Noa atu e aha te hora. Quel que soit le jour, Noa atu e aha te mahana. Quelle que soit la semaine, Noa atu e aha te hepetoma. Quel que soit le mois, Noa atu e aha te ʻāvaʻe. Quelle que soit l'année, Noa atu e aha te matahiti. Il reviendra. E hoʻi mai ʻoia. Puis au fil des temps, E ʻua tere te tau. Les chrétiens ont créé ce beau mot, Maranatha. Faʻatiʻa, hāmani aʻera te mau Teretitiano i teie parau nehenehe roa, Maranatha. Qui veut dire, le Seigneur vient. Tōna auraʻa, tē hoʻi mai nei te Fatu. Et ceci est devenu leur propre salutation. E ʻua riro teie parau ei arofaraʻa nā rātou. Et à partir de ce moment, E i taua taime ra. Quand ils se voyaient dans les rues, E ʻia fārerei rātou i te mau aratiʻa. Ils ne disaient plus bonjour. ʻEita rātou e parau faʻahou ē, ʻia ora na. Hello. ʻAore rā, e aha tō ʻoe. Mais Maranatha. Maranatha rā. Le Seigneur vient. Tē hoʻi mai nei te Fatu. Vous voyez, chers amis, ʻIte mai ra ʻoutou, e hoa here mā. C'était leur façon de s'entraider dans la foi. Teie tā rātou faʻanahoraʻa nō te tauturu i te tahi e te tahi i roto i te faʻaroʻo. De se fortifier mutuellement. I te faʻaitoitoraʻa ia rātou i te tahi. Et lorsque quelqu'un disait Maranatha, E ʻia parau te tahi i te tahi ē, Maranatha. Il regardait tout autour d'eux. Tē hiʻo haʻati nei rātou ia rātou. Pour voir si Jésus arrivait d'un côté ou de l'autre. Nō te ʻiteraʻa ē, nāhea mai rā ʻo Ietu te haere mai. Voyez-vous, ʻIte mai ʻoutou. L'importance de croire à la seconde venue de Jésus. Te mea faufaʻa i te tiʻaturiraʻa i te piti o tō Ietu hoʻiraʻa mai. Si vous ne l'acceptez pas, Mai te mea rā, ʻeita ʻoutou e fāriʻi i te parau. Vous êtes perdants. E feiā pau ʻoutou. Vous perdez un espoir. ʻUa pau ʻoutou i roto i te hōʻē tiʻaturiraʻa. Vous perdez de l'endurance. ʻUa pau ʻoutou i roto i te tūtonuraʻa. Vous perdez une conscience. ʻUa pau ʻoutou i roto i te hōʻē manaʻo. Vous perdez une vigilance. ʻUa pau ʻoutou i roto i te araraʻa. C'est une chose merveilleuse d'accepter la seconde venue de Christ, n'est-ce pas ? E mea faʻahiahia i te fāriʻiraʻa i te piti o tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻere ānei? Jésus leur a donné sa parole. ʻUa hōroʻa Ietu i tāna parau. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Oui, Jésus apparaîtra dans les airs. ʻOia, e fā mai Ietu i niʻa i te raʻi. Dans toute sa gloire. I roto i tōna hanahana. Et tout œil le verra. E ʻite te mau mata. Il viendra pour ressusciter les morts en Christ de leur tombe. E haere mai ʻoia e faʻatiʻa mai te feiā o tei pohe. Et attirer à lui les saints vivants. E te ʻumeraʻa mai iāna ra. Oui, c'est une vérité, c'est du sérieux, chers amis. E parau mau teie, e parau pāpū teie. Prenons un exemple. E rave mai tātou i te tahi hiʻoraʻa. Vous avez un aimant dans votre main. E tāpeʻa ʻoutou te tahi ʻāuri ʻōvahine i tō ʻoutou rima. Un aimant naturel pour jouer avec. E te hōʻē ʻāuri ʻōvahine i reira ʻoutou e haʻuti ai. Passez cet aimant au-dessus des punaises ou des clous. E ʻa faʻatere na nā niʻa i te tahi mau pine, ʻaore rā te tahi mau naero. Vous constaterez que ces petites punaises tremblent. E ʻite ʻoutou e haʻuti teie nei mau pine. Et se tiennent debout. E i te hōʻē taime e tiʻa mai. Et finalement, elles se lèvent pour se coller à cet aimant. E i te hopeʻa ra, ʻua horo e ʻua piri i niʻa i te ʻāuri ʻōvahine. Alors, si Jésus revient et s'approche de nous, ʻIa hoʻi mau Ietu e piri mai i pīhaʻi iho ia tātou. Dans toute sa gloire, i roto i tōna hanahana, nous tremblerions. E ʻāueue. Nous serons mis debout. E faʻatiʻahia tātou. Debout. E tiʻa i niʻa. Pour certains, nō te tahi pae, à la résurrection des morts en Christ. I te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā i pohe i roto i te Mesia. Ça sera si fort que les morts en Christ ne pourront résister. Nō te pūai, te feiā o tei pohe i roto i te Mesia e ʻore rātou e. La gravité de la terre ne pourra pas résister. Te pū o te ʻume, te pūai o te fenua, eʻita te reira e. La gravité de la terre perdra sa puissance. ʻAita te mana faʻahou i roto i te ʻumeraʻa o te pū o te fenua. Les morts ressuscités sortiront sur les vents. Te feiā o tei tiʻafaʻahou mai, e ʻauʻau rātou nā te. Pour monter en flèche au ciel à la rencontre de Jésus dans les airs. Nō te haere tiʻa e fārerei ia Ietu i roto i te raʻi. Et nous, les vivants en Christ, e tātou e ora nei i roto i te Mesia, nous serons changés et nous irons également à la rencontre de Jésus. E tauihia tātou, e haere atoʻa tātou e fārerei ia Ietu. Pour régner avec lui. Pārahi atu e pīhaʻi iho iāna. Mais le monde, ʻĀreʻa teie nei ao. Le monde, teie nei ao. Le monde sera détruit. E haʻamaurohia te parau. L'eau se changera en sang. E riro te pape e toto ana. Il y aura de grands tremblements de terre. E tupu te mau ʻāueueraʻa fenua i roto i te nei ao. Les îles disparaîtront. E moʻe te mau motu. Les hommes se mordront la langue de douleur. E reira te mau taʻata e ʻatiʻati ai tō rātou. Et fuiront dans les cavernes de la terre. E horo rātou i roto i te mau ana. Et crieront pour avoir un endroit pour se cacher. E auē rātou e ʻimi i te vāhi nō te tāpuni. Alors Jésus, dans sa gloire, e riro Ietu i roto i tōna hanahana, descendra tout doucement, e pau mai, e pau marū mai, détruisant l'Antichrist et les suppôts par l'éclat de sa gloire. Haʻamau ai te ʻAnetimetia e tōna mau turu, nā roto i te ʻanaʻana o tōna hanahana. Chers amis, hoa here mā, le retour de Jésus, te hoʻiraʻa mai o Ietu, c'est du sérieux. E parau pāpū teie. Un jour, te hōʻē mahana, un vieil homme vendait des ballons de toutes les couleurs dans un quartier. Tē hoʻo ra te tahi taʻata paʻari i te tahi mau ʻōpūpū, e mea rahi tōna mau ʻū, i roto i te tahi roa o te mataʻeinaʻa. Afin d'attirer l'attention des enfants, e ʻia nehenehe ʻoia e ʻume mai i te mau tamariʻi. Il arrivait au vieil homme de relâcher des ballons de gaz d'hélium. E ʻua nehenehe teie taʻata paʻari nei e faʻaruʻe i te tahi o te mau ʻōpūpū, e ʻo tei tuʻuhia te mataʻi hélium i roto. Les ballons allaient ainsi si haut, e ʻua peʻe teie mau ʻōpūpū i très haut dans le ciel, e te teiteiraʻa i roto i te reva. Que les enfants alors éblouis par ce spectacle, e ʻua ʻanaʻanatae roa te mau tamariʻi, suppliaient leurs parents de leur acheter le même. ʻUa tāparu rātou i tō rātou mau metua e hoʻo atoʻa i te mau ʻōpūpū nā rātou. En parcourant la foule des yeux, e i tōna hiʻoraʻa i teie hōʻē taʻata i tōna mata. Le vieil homme vit un petit garçon de couleur noire s'approcher de lui. ʻIte aʻera te taʻata paʻari i te tahi taʻata ʻāpī iti, taʻata ʻū ʻereʻere, i te haʻafātataraʻa mai pīhaʻi iho iāna. Le vieil homme lui sourit et lui demanda. ʻUa ʻataʻata aʻera te taʻata paʻari e ʻua ui atu ra. Que puis-je faire pour toi, petit bonhomme ? E aha tāʻu e nehenehe e rave nō ʻoe, e teie nei taʻata iti? Monsieur, j'ai quelque chose à vous demander. Tē hinaʻaro nei au e ui iā ʻoe i te tahi uiraʻa. Vous avez relâché le ballon jaune. ʻUa tuʻuhia e ʻoe i teie nei ʻōpūpū teatea. Il est allé très haut, très haut dans le ciel. E ʻua maʻue, ʻua maʻue i te teiteiraʻa. Vous avez fait la même chose avec le ballon rouge. E ʻua rave atoʻa ʻoe i te ʻōpūpū ʻuteʻute. Il est allé très haut et très haut dans le ciel. E ʻua maʻue atoʻa i te teiteiraʻa, i te teiteiraʻa. Vous avez relâché aussi le ballon vert. E ʻua faʻaruʻe atoʻa ʻoe i te ʻōpūpū matie. Il est allé très haut, très haut dans le ciel. E ʻua maʻue, ʻua maʻue i roto i te teiteiraʻa. Et pareillement pour le ballon blanc. E te mea, te ʻōpūpū ʻuoʻuo, ʻoia. Il est allé très haut, mais alors très haut dans le ciel. E ʻua maʻue, ʻua maʻue i roto i te teiteiraʻa. Ils ont tous volé très, très haut dans le ciel. E ʻua maʻue pāʻatoʻa rātou i roto i te teiteiraʻa o te reva. Monsieur, e teie nei taʻata. Si vous lâchez un ballon noir, mai te peu paʻi e faʻaruʻe ʻoe i te tahi ʻōpūpū ʻū ʻereʻere. Est-ce qu'il va voler haut, très haut aussi ? E peʻe atoʻa ānei i roto i te teiteiraʻa o te nehenehe e peʻe? Le vieil homme Te taʻata paʻari. était étonné par la question du petit garçon noir. ʻUa māere ʻoia mai roto mai i te tamaiti iti ʻereʻere. Mais en le regardant de plus près, I te haʻafātataraʻa i tāna il comprit où il voulait en venir. ʻUa māramarama aʻera ʻoia i te auraʻa o te parau a te tamaiti. L'homme au ballon répondit alors. Te taʻata i te mau ʻōpūpū ʻua pāhono mai. Mon garçon, E taʻu tamaiti. Ce n'est pas la couleur qui importe. E ʻere te ʻū o te ʻōpūpū i te mea faufaʻa. C'est ce qu'il y a à l'intérieur qui le fait aller très, très haut dans le ciel. Te mea rā e vai i roto iāna. E tūraʻi iāna i roto i te teiteiraʻa o tāna e nehenehe. L'homme lâcha ensuite un ballon noir. ʻUa tuʻu aʻera te taʻata i te hōʻē ʻōpūpū ʻereʻere. Qui flotta bien plus haut, encore plus haut que les autres ballons. E ʻua peʻe i roto i te teiteiraʻa, teitei faʻahou atu i te mau ʻōpūpū o tei faʻaruʻe. Chers amis, Hoa here mā. Ce n'est pas la couleur qui vous emportera au ciel. E ʻere nā te ʻū e ʻāfaʻi iā ʻoutou i roto i te raʻi. Mais ce qu'il y a en vous. Te mea rā e vai ra i roto iā ʻoutou. Votre foi en Christ. Tō ʻoutou faʻaroʻo i roto i te Mesia. Maranatha. Maranatha. Roto i tōna rima, ʻua ʻite au i te hau, i te mau taime fifi, noaʻa mai te tiʻaturi. Roto i te rima o Ietu, ʻua ʻite au te aroha. Tōna here rahi mau, noa atu tāʻu hara. ʻIa tae te hōʻē mahana, e ʻite pāpū vau iāna, tōna hanahana, ʻia hoʻi mai ʻoia. Ineine hoʻi Tei